Nisoenggipa sakantikon Piltai Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia pringni bakoba na·simangna aditaming koborrangko ra·baaha, na·simangna mingsni koborrangko ra·baaha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborara ong·aha, Assam aro Meghalaya uan boundary dispute-ni bidingo mejal 3-ni uan Budbar attamo meeting-ko ka·angaha. Ua meeting-o Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma, uandake Assam a·dokni Chief Minister Pa Himanta Biswa Sarma ma·ang meeting-o bakko ra·angaha, uandake je regional committee-rangan report-rangko submit ka·ahachim, uarangni bidingo chanchirimanirangko dakangaha. Aro uandake ia meeting-o Chief Minister-rangsan ong·aijaha, indiba damgni a·dokrangni regional committee-rangan bakko ra·angpaaha ine bak koboro parakataha. Da·ode batanggimin salrango mangmangsan West Khasi Hills aro Ri Bhoi District-ni gita regional committee-rang report-rangko submit ka·ahachim, uamangni visit ka·enba manderang baksa agan golpogrikanirangni bidingo maidakgipa result-rangko uamang man·ahachim, uko Chief Minister-rangna submit-ko ka·aha, report-ko. Uandake da·o dingtangmancha submit ka·na nangkuenggipade uan East Jaintia Hills District-ni regional committee-rang ong·kuenga. Uamang submit ka·a dongkujaenga, uamang sal somoirangko bi·kuenga. Uandake uamangkoba ta·raken ia report-rangko submit ka·china gita Meghalaya a·dokni Chief Minister uiatanirangko ba mikrakatanirangko on·ataha. Uandake ia damdok je boundary issues-rang gnangchim Assam aro Meghalaya, ia a·dok damgnini gisepo. Ia damdok biaprangni bidingo January 15 tarikko ba una skang, jeonare 2022-ni bilsini gisepon January-ni 15 tarikko ba una skangan final outcome-ko ba dake report-ko, statement-ko on·na gita tik ka·e donangaha ine bak koboro parakataha. Beben iani bidingo, report-rangni bidingo ia final report-ko on·na skangba uamang meeting-rangkode ka·angkugen aro uandakesa decision-ko ra·esa damgni a·dokni Chief Minister-rangan final result-ko ba report-ko January-ni 15 tarik 2022-ni bilsio ong·angen inenba uamang uiataniko dakangaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Tura songjinmao komibioba sakbonga chadamberang a·palni cha·anirangko jeonade fast food, a·palo rama samrango tarie palgipa cha·anirangko cha·enba bang·an food poison sabisiko man·enba saksade civil hospital-o dona nangpile saaniko man·aha inenba koboro parakataha. Ua sakbongaoni sakgniara Tura supermarket jolo donggipa fast food dokano, uandake rama samo palgipako cha·aha. Uandake saksagipara Hawakhana jolo buttermilk ringskaaha. Ua sakgittamoni saksa, uamang sakgittaman beben wakalna, chigalna, uandake diarrhea ong·na gita a·bachengaha aro sakgittaman, saksade mai ong·aha, dysentery-ba ong·aha. Ude bilongaha. Uni gimin uko Tura Civil Hospital-ona ra·angenba sana gita nangpilaha aro uandake gipin sakgniko medical care-ni ning·o dake dingtangmancha sana bananiko dakae donaiaha inenba koboro parakataha. Uandake gipin sakgniara ringreoniko knaskaenga, uamangba a·paloniko dingtangmancha cha·anirangko cha·aha. Uamangba food poison ong·enga inenba knaenga, indiba beben koborni gita verify ka·a dongkuja. Ia da·o je dokanrangnikon cha·ahachim, ringahachim, iarangni bidingo investigate ka·na gita am·enga, cha·anirangko test ka·na gita am·enga, laboratory-o iarango maidakgipa bisirang donga, maiba dakgipa cha·anirang namama namja, simgiminrang ong·ama ong·ja. Ba beben simgiminrang ba namgijagipa ong·aha, indiba maidakgipa jong-ongrang donga, iarangni bidingo investigate ka·na am·enga, name maidakani gimin name dake paljaenga. Iani bidingo DC me·jasalni bako mikrakataniko ba uiataniko dakangskaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Me·jasalni bako Shillongo mikka waani ja·mano mikkaba waenga aro uandake bokso gipgip dakpile stilrang ga·akaha. Ia stilrangara nokrangni kosako, ramarangni kosako dake pilakon suri rara gita dake nikpilna gita man·aha inenba koboro parakataha. Iakon bang·a manderangan suri inenba, ia stil ga·akanikon suri inenba manderang gimikan video-rangko shoot ka·enba social media-rango upload ka·ataha inenba koboro parakataha. Beben iarang surirangde ong·jana, indiba pilsa ong·a ineba koboro parakataha. Na·simang video clips-rangko nina gita man·gen, iara stilma surima na·simangba aganatpachina, indiba koborode iako stil inesa aganaia, hailstone inesa, uan suri inede agana dongja. Da·o minggipin koborona re·baskana. Me·ja re·anggipa December-ni 10-oni 12 tarikrango uan 2021 bilsi, ia bilsio Assamni Jorhato je North East Pencak Silat Championship-o bak ra·gipa sakgni chadambe bi·sarang, saksakgipani bimingko Karimcheang A Sangma minga, bilsi 12-san ong·kuenga, saksakgipara Aser A Sangma, bilsi 14-san ong·kuenga. Uamang bakko ra·angaha. Uandake da·ode Haryana-o 24 December-oni 27 December 2021-oda ong·atna gita sienggipa National Pencak Silat Championship-o bak ra·na gita re·angna gita am·enga. Uamangko da·o dilangnagipara Meghalaya Pencak Silat Association-ni Chief Coach aro President Mr. Elbiston Marak dilanggen ineba koboro parakataha. Uamangna support ka·atbo, ia championship-o jerakgipa kal·susaanikoba kal·gen, uamang jerakode chebagipa ong·na gita man·gen. Da·o minggipin koborona re·baskana. BJP party MDA sorkari baksa bakrimenga dipetde Congress MDA sorkari baksa bakrimna gita man·jawa inenba me·jasalni bako MPCC-ni Working President PN Syiem parakataniko dakataha. Indiba a·dok sorkari je dakgipa manderangni namgnina ja·kurangko de·engachim, uarangni bidingode chingaba chakpaaniko on·aigen inenba uamang parakataha. Mai dakgipa a·dokni manderangna namgniko MDA sorkarira kamko ka·engachimna, uarangara ong·aha ILP, Meghalaya a·dok ILP-ko implement ka·ani, uandake Khasi aro Garo ku·sikrangko constitution-ni uan chetgipa schedule-o man·chapatani ba chapa ka·atani, iarangnade Congress party ba MDA sorkarina chakaniko on·paenga inenba koboro parakataha. Uandake ia sal somoirango beben na·simangba ma·sigen, gimikan ma·sia, Congress aro BJP party-de namen opponent ong·a, dolsa dolgipin baksa melina man·kijagipa ong·a. Uni gimin BJP MDA sorkari baksa bakrimenga dipete Congress party-rang MDA sorkari baksa bakrimna man·jawa, jekonode NPP baksaba bakrimna gita man·jawa inenba koboro parakataha. Uandake minggipinara ong·aha, All India Trinamool Congress party-rang je sakbonga Congress party-ni MLA-rang dongkuengachim Congress-o, uarangko an·tangtangona re·bachina, an·tangtang baksa bakrimepachina gita bang·a salrangonin agane dongenga. Iani bidingo Congress-ni gitaba aganchakaniko dakaha je Congress-ni gita ia sak 12 MLA jemangan Congress party-ko watgalenba Trinamool Congress party-china napangahachim, uamangni kosako assembly-oniko ra·galchina gita assembly speaker-o dabianiko dakenga ba mol·molaniko dakenga. Da·ode assembly speaker-ba iani bidingo ja·ku de·na gita siengaha. Unode je dakgipa action-koba ua sak 12 MLA-rangni kosako ra·na gita man·aigen, Trinamool Congress Party MLA-rangni kosako. Uamangni kosako indake ja·kurangko re·enba rakgipa action-rangko ra·genchim ong·ode uamangna namen loss ong·gen. Uni gimin uamang sak 12-an Congress Party-ona re·baon nambatgen inenba aganchakaniko dakatskaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. South West Garo Hills District-oba boma so·na gita niamrangko donaha. Salsa salgnina skang mangmangsan West Garo Hills District-o boma so·ani niamrangko donangahachim, uandake South West Garo Hills District-oba niamrangko donangaha. Jekai balwako moila dakatgipa bomarangko so·na gita man·jawa. Uandake walni 10 bajiona mangmang so·na gita man·aigen, una batede so·na gita man·jawaha. Indiba Christmas aro New Year-ni somoiode walni 11:55 bajioni 12:30 bajiona bomarangko so·na gita man·gen inenba aganangaha. Dake school, college, court, hospital, healthcare center, uandake court, uandake dingtang dingtang biap dakgipa, olakkichakram biap dakgipa sambarango meter 100-ni gisepode so·na gita man·jawa, meter 100-ni a·palosa so·na gita man·gen inenba uiataha. Uandake bomarangko palgiparangba license gnanggipasa palna gita man·gen inenba district administration-ni gita uiatangaha. Da ia pringni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Ia sal somoirango Christmas bilongin sepangaha, knalni ja·manode uan Christmas ong·aigenok, uni ja·manode New Year-ba sepangengaha. Iani bidingon manderang bilongen kusi ong·engachim, festive season ong·enga, shopping-rang ka·engaha, an·tangtangni noktangtangrangchi re·angengaha. Dake ong·eon namen dukni ong·enga. Ia angni aganatna sienggipa a·dokrangode, jekai Delhi, Maharashtra, Karnataka, Gujarat, uandakgiparangode Christmas aro New Year-rangko jinma tom·bimonge manina gita beng·enga. Mongsongbate Delhi-o, uandake Maharashtra-oba tom·bimonganiko ban ka·atjok. Uandake Karnataka-oba ban ka·atanirangko dakenga, Gujarat-rangora night curfew-rangko ong·atskaengaha. Dake ong·engon, iamangna bang·a neng·nikanirangkode man·genok Christmas aro New Year manianio. Maini a·sel uan Omicron variant, jean COVID-19 sabisini variant ong·achim, ia Omicron bilongen batrikrikbaengaha. Uni gimin iako champengsona man·a gita uamang ban ka·atanirangko dakatenga ineba kobor oparataha. Ia pringni koborrangde iarangsan ripengrang, na·simang sakantikon nisoanina mitela.